bonjour d'Alfred de Musset, La nuit d'août. La muse, le poète, la muse. Depuis que le soleil, dans l'horizon immense, a franchi le cancer sur son axe enflammé, le bonheur m'a quitté, et j'attends en silence l'heure où m'appellera mon ami bien-aimé. Hélas, depuis longtemps sa demeure est déserte. Des beaux jours d'autrefois, rien ne semble vivant. Seul je viens encore de mon voile couverte, poser mon front brûlant sur sa porte entr'ouverte, comme une veuve en pleurs, au tombeau d'un enfant. Salut à ma fidèle amie! Salut ma gloire et mon amour! La meilleure et la plus chérie est celle qu'on trouve au retour. L'opinion et l'avarice viennent d'un temps de m'emporter. Salut ma mère et ma nourrice, salut, salut, consolatrice, ouvre tes bras, je viens chanter. La muse. Pourquoi, cœur altéré, cœur lassé d'espérance, t'enfuis-tu si souvent pour revenir si tard? Que t'en vas-tu chercher sinon quelque hasard? Et que rapportes-tu, sinon quelque souffrance? Que fais-tu loin de moi, quand j'attends jusqu'au jour? Tu suis un pâle éclair dans une nuit profonde. Il ne te restera, de tes plaisirs du monde, qu'un inconstant mépris pour notre honnête amour. Ton cabinet d'études est vide quand j'arrive, tandis qu'à ce balcon inquiète et pensive, je regarde en rêvant les murs de ton jardin. Tu te livres dans l'ombre à ton mauvais destin. Quelque fière beauté te retient dans sa chaîne, et tu laisses mourir cette pauvre verveine, dont les derniers rameaux, en des temps plus heureux, devaient être arrosés des larmes de tes yeux. Cette triste verdure est mon vivant symbole. Amis de ton oubli, nous mourrons toutes deux, et son parfum léger, comme un oiseau qui vole, avec mon souvenir, s'enfuira dans les cieux. Le poète. Quand j'ai passé par la prairie, j'ai vu ce soir, dans le sentier, une fleur tremblante et flétrie, une pâle fleur d'églantier. Un bourgeon vert à côté d'elle se balançait sur l'arbrisseau. Je vis poindre une fleur nouvelle, la plus jeune était la plus belle. L'homme est ainsi, toujours nouveau. La muse. Hélas, toujours un homme, hélas, toujours des larmes, toujours les pieds poudreux et la sueur au front. Toujours d'affreux combats et de sanglantes armes. Le cœur a beau mentir, la blessure est au fond. Hélas, par tout pays, toujours la même vie, convoiter, regretter, prendre et tendre la main. Toujours mêmes acteurs et mêmes comédies, et quoi qu'est inventé, l'humaine hypocrisie, rien de vrai là-dessous que le squelette humain. Hélas, mon bien-aimé, vous n'êtes plus poète, rien ne réveille plus votre lyre muette. Vous noyez le cœur dans un rêve inconstant, et vous ne savez pas que l'amour de la femme change et dissipe en pleurs les trésors de votre âme, et que Dieu compte plus les larmes que le sang. Le poète. Quand j'ai traversé la vallée, un oiseau chantait dans son nid. Ses petits, sa chair couvée, venaient de mourir dans la nuit. Cependant, il chantait l'aurore. Oh, ma muse, ne pleurez pas. À qui perd tout, Dieu reste encore. Dieu là-haut, l'espoir ici-bas. La muse. Et que trouveras-tu le jour où la misère te ramènera seul au paternel foyer, dans tes tremblantes mains et sur la poussière de ce pauvre réduit que tu crois oublier? De quel front viendras-tu dans ta propre demeure chercher un peu de calme et d'hospitalité? Une voix sera là pour crier à toute heure. Qu'as-tu fait de ta vie et de ta liberté?
Crois-tu donc qu'on oublie autant qu'on le souhaite? Crois-tu qu'en te cherchant tu te retrouveras? De ton cœur ou de toi, lequel est le poète? C'est ton cœur, et ton cœur ne te répondra pas. L'amour l'aura brisé, les passions funestes l'auront rendu de pierre au contact des méchants. Tu n'en sentiras plus que d'effroyables restes qui remueront encore comme ceux des serpents. Ô ciel, qui t'aidera? Que ferai-je moi-même quand celui qui peut tout défendra que je t'aime, et quand mes ailes d'or frémissant malgré moi m'emporteront à lui pour me sauver de toi? Pauvre enfant, nos amours n'étaient pas menacés quand, dans les bois d'Auteuil, perdu dans tes pensées, sous les verts marronniers et les peupliers blancs, je t'agaçais le soir en détour nonchalant. Ah! J'étais jeune alors, et nymphe, et les dryades entr'ouvraient pour me voir l'écorce des bouleaux. Et les pleurs qui coulaient durant nos promenades tombaient, purs, comme l'or dans le cristal des eaux. Qu'as-tu fait, mon amant, des jours de ta jeunesse? Qui m'accueillit m'enfouit sur mon arbre enchanté? Hélas, ta joue en fleurs plaisait à la déesse qui porte dans ses mains la force et la santé. De tes yeux insensés, les larmes l'ont pâli. Ainsi que ta beauté, tu perdras ta vertu. Et moi qui t'aimerai comme une unique amie, quand les dieux irrités m'ôteront ton génie, si je tombe des cieux, que me répondras-tu? Le poète. Puisque l'oiseau des bois voltige et chante encore, sur la branche où ses œufs sont brisés dans le nid, puisque la fleur des champs, entr'ouverte à l'aurore, voyant sur la pelouse une autre fleur éclore, s'incline sans murmure et tombe avec la nuit. Puisqu'au fond des forêts, sous les toits de verdure, on entend le bois mort craquer dans le sentier, et puisqu'en traversant l'immortelle nature, l'homme n'a su trouver de science qui dure que de marcher toujours et toujours oublier, puisque jusqu'au rocher tout se change en poussière, puisque tout meurt ce soir pour revivre demain, puisque c'est un engrais que le meurtre et la guerre, puisque sur une tombe on voit sortir de terre le brin d'herbe sacrée qui nous donne le pain. Oh, muse, que m'importe, ou la mort, ou la vie, j'aime et je veux pâlir, j'aime et je veux souffrir, j'aime et pour un baiser, je donne mon génie. J'aime et je veux sentir sur ma joue amaigrie ruisseler une source impossible à tarir. J'aime et je veux chanter la joie et la paresse, ma folle expérience et mes soucis d'un jour. Et je veux raconter et répéter sans cesse qu'après avoir juré de vivre sans maîtresse, j'ai fait serment de vivre et de mourir d'amour. Dépouille devant tous l'orgueil qui te dévore, cœur gonflé d'amertume, et tu t'es cru fermé. Aime et tu renaîtras, fais-toi fleur pour éclore. Après avoir souffert, il faut souffrir encore. Il faut aimer sans cesse. Après avoir aimé,